بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأتيه مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى طه Nous ne t'avons pas révélé le Coran pour que tu sois en peine. Mais pour que ce soit un rappel dont profite celui qui craint Allah. Le Coran est une révélation de la part de celui qui a créé la terre et les cieux altissimes. Le Tout-Clément s'est installé avec une infinie majesté, Istawa, sur le trône. À lui appartiennent ce qui est dans les cieux et sur terre, ce qui est entre les deux et ce qui est sous terre. Que tu parles à voix haute ou non, il sait tous les secrets, et même ce qui est plus caché encore.
Allah, point d'autre divinité que lui, il a les plus bonhommes. L'histoire de Mouaz t'est-elle donc parvenue? Ayant aperçu du feu, il dit au sien, attendez ici, j'aperçois un feu au loin. Je pourrais peut-être vous en apporter un tisson ou trouver là quelqu'un qui pourrait nous guider. Arrivé au feu, il fut appelé, ô Mouaz. C'est moi ton seigneur. Ôtez donc tes sandales car tu es dans la vallée sacrée de Toa. C'est moi qui t'ai choisi. Écoute donc bien ce qui va être révélé. Certes, je suis Allah. Point d'autre divinité que moi. Adore-moi donc. Accomplis la salate pour me rappeler à ton souvenir. L'heure arrivera et je la tiens cachée de tout pour que toute âme soit rétribuée selon ce qu'il s'emploie à accomplir. Que nos temps détournent donc pas ceux qui n'y croient pas et qui suivent leur passion, ou tu serais alors perdu. Mais qu'est-ce donc que tu as dans ta main droite, Mouaz? C'est mon bâton, dit Mouaz, sur lequel je m'appuie et avec lequel je fais tomber les feuilles des arbres pour mes moutons. Je m'en sers aussi pour d'autres utilités. Il lui dit, jette-le donc, Mouaz. Il le jeta et le voilà devenu un serpent qui rampait. Allah dit, prends-le, n'aie pas peur, nous le rendrons à sa forme première. Serre ta main contre ton flanc, et l'on sortira blanche et saine de toute maladie. Ce sera là un autre prodige. Cela pour que nous te montrions certains de nos signes les plus grands. Va trouver Pharaon car il a transgressé. Mouaz dit, Seigneur, fais que ma poitrine s'ouvre à ta révélation. Rends ma mission facile. Défais le nœud qui lit ma langue, afin qu'ils comprennent ce que je leur dis. Donne-moi un assistant issu des miens. Aaron, mon frère, fais qu'il me soit appui et renfort. Associe-le à ma mission, afin que nous te rendions gloire abondamment, et que nous t'évoquions abondamment. Tu vois parfaitement clair en nous. Allah dit, accordé est ta demande, Mouaz. Nous t'avons déjà favorisé une première fois. Quant à ta mère, nous avons inspiré ce qui s'inspire. Mets-le dans une caisse que tu jetteras dans les eaux du fleuve. Les flots l'entraîneront jusqu'à l'autre rive. Là le recueillera un ennemi à lui et à moi. Et j'ai répandu sur toi, comme signe de ma grâce, l'amour de tous, afin que tu sois élevé sous mes yeux. Or ta sœur qui te suivait dit, « Voulez-vous que je vous indique une nourrice pour le prendre en charge ?» Alors nous t'avons rendu à ta mère pour qu'elle soit heureuse et pour qu'elle ne s'afflige point. Puis tu as tué un homme et nous t'avons sauvé des tourments et t'avons mis plus d'une fois à l'épreuve. Pendant plusieurs années, ensuite, tu as vécu parmi le peuple de Madian. Puis tu es venu, Mouaz, d'après un terme décrété. Je t'ai élu pour moi-même. Va donc avec ton frère, menez tous les deux de mes signes, et ne cessez pas de m'évoquer. Allez tous deux vers Pharaon, car il a transgressé. Donnez-lui des propos conciliants, peut-être qu'il se rappellera et me craindra. Seigneur, nous craignons fort qu'il ne s'en prenne à nous ou qu'il n'abuse, dirent-ils. Ne craignez rien, dit Allah, je suis avec vous, j'entends et je vois. Allez lui dire, nous sommes deux envoyés de ton Seigneur. Laisse donc partir avec nous les enfants d'Israël, ne les torture plus. Nous sommes venus vers toi, munis d'un signe de ton Seigneur. Que la paix soit sur quiconque, suivra la juste direction. Houda. Il nous est révélé que le supplice frappera ceux qui osent démentir les signes d'Allah et qui s'en détournent. Qui est donc votre seigneur à vous deux, Mouaz? Interrogea Pharaon. Notre seigneur, répondit Mouaz, est celui qui a donné à chaque chose la forme de sa création puis la conduite vers la vérité.
Qu'en est-il alors des générations révolues ? Répliqua Pharaon. Mouaz dit : La connaissance de ce qui les concerne est du ressort exclusif de mon Seigneur, consigné dans un livre. Mon Seigneur ne saurait d'ailleurs ni se tromper ni oublier. C'est lui qui vous a fait de la terre un berceau, et a tracé pour vous des chemins, a fait pleuvoir de l'eau du ciel par laquelle nous faisons pousser des plantes en couple et de toutes les variétés. Mangez-en donc et laissez paître votre bétail. Il y a certainement là des signes pour les esprits sagaces. D'elle, la terre, nous vous avons créé, et vers elle nous vous ferons retourner, puis d'elle nous vous ferons sortir une nouvelle fois. Nous lui fîmes pourtant voir tous nos signes, mais il les traita de mensonges et refusa d'y croire. Il dit, « Es-tu venu vers nous, Mouaz, pour nous chasser de notre terre avec ta magie ? Nous allons donc t'apporter une magie semblable. Fixe-nous un rendez-vous que nous ne manquerons pas, ni nous ni toi, que ce soit dans un lieu qui nous convienne à tous deux. Vous avez rendez-vous au jour des festivités et que les gens soient rassemblés dans la matinée. » Pharaon se retira, mobilisa tous ses stratagèmes et revint. Mouaz leur dit, « Malheur à vous, ne dépitez point de mensonges sur le compte d'Allah, ou alors il vous exterminera par un supplice, car celui qui débite des mensonges échouera. » Ils discutèrent alors entre eux et tinrent secrète leur délibération. Ils dirent, Ces deux-là ne sont que des magiciens qui, par leur sortilège, veulent vous chasser de votre terre et se réserver votre tradition parfaite. Mobilisez donc tous vos stratagèmes, serrez les rangs, car aura certes réussi celui qui triomphera. Ô Mouaz, dirent-ils, jetteras-tu ton bâton ou veux-tu que nous jetions d'abord ce que nous avons ? Il dit, « Jetez ce que vous avez. » Aussitôt, leurs cordes et leurs bâtons lui semblaient rompés par l'effet de leur sorcellerie. Il ressentit au fond de lui-même quelque peur, Mouaz. Nous dîmes, « N'aie pas peur, c'est toi qui leur es supérieur. » Jette ce que tu as dans ta main droite, et tu le verras, appelle tout ce qu'ils ont fait comme artifice. Ce qu'ils viennent de faire comme artifice n'est qu'illusion de magicien. Or le magicien, où qu'il aille, ne saurait prospérer. Les magiciens se jettent à terre prosternés en s'écriant, « Nous croyons au Seigneur d'Aaron et de Mouaz. » Et Pharaon leur dit, Osez-vous croire en lui avant que je ne vous le permette ? Ce doit être votre chef et c'est lui qui a dû vous initier à la magie. Je vous ferai couper les mains et les pieds opposés puis vous ferai crucifier sur les troncs de palmiers. Vous saurez ainsi qui du Seigneur de Mouaz ou de moi a le supplice le plus dur et le plus durable. Ils dirent alors... Nous ne te préférerons pas aux preuves évidentes qui nous sont parvenues, pas plus que nous te préférerons à celui qui nous a créé son modèle préalable. Prononce donc le verdict que tu as à prononcer, car tes sentences ne concernent que la vie en ce bas monde. Nous n'avons cru en notre Seigneur que pour qu'il pardonne nos péchés et nous pardonne cette magie que tu nous as contraints à pratiquer. Allah est meilleur et sa rétribution est plus durable. Celui qui vient à son Seigneur en criminel aura mérite la géhenne où il ne mourra pas ni ne vivra. Et ceux qui comparaîtront devant lui en croyant, ayant accompli les bonnes œuvres, ceux-là auront mérité les plus hauts rangs. Des jardins d'Éden sous lesquels coulent les rivières, où ils séjourneront pour l'éternité. Telle est la récompense de qui s'est purifié.